Ciri niki. Utaman Ida niki maciri, aduh. Iya. Ayo, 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 medal atuh, titiang sampun siaga. Oh. Om Supir Nyang Déwangkara. Polahira posira. Diah Bédawati. Diah Bédawati. Kena tananule. Kodingé nyi. Lén yang suba ipun gelah kaladan. Tan wénten wani lumiat, Dwagung. Buta kala, buta kali, anyo-anyo sami nyungkul tu. Inggih, ayo durus tu. Wadya tekaranga palih arakaning ulun ring arepin wisma. Inggih, inggih, titiang sisia dué sampun rauh tangkil, Ratu. Nanang. Inggih, titiang Ibu. Kelawan paliwara rai poinganika. Inggih, titiang Ratu. Waja, waja kita nunaning pariyatna ri sadakala nyangra sira Diah Bédawati. Inggih, titiang sampun sayaga, Ibu. Durus, durus medal. Durus, durus medal. Oh, gelis bijil. Ring Gunung Alas di Pakulun, Sang Hyang Giri Putri nyalantara. Duh, sakadi Sang Hyang Giri Putri mapuayangan ring anggané Ratu, Déwa Ratu. Ayo, kayang siapa kita lumiat ramaya mémé? Angob titiang ngantenang pamedalané Ratu. Ajina pun lingsir. Yan dia muniané dé rai, yan jeng semua lingsir kéngkén, kéngkén. Yan dia lingsir, eh? Lingsir kéngkén. Amat koban jelema di podiang. Rawal. Sakali badan itu enam. Dados kénten. Bibi. Inggih, inggih, titiang. Ayo, ayo, mungkin ri sapamijilan maka tuanta. Yan kadiang siapa katon tenta. Mari, anjir. Angob titiang ngantenang pamedalangané Ratu. Sakadi Sang Hyang Giri Putri yang ngandari Ratu nyalantari. Ayo kayang sira Hyang Giri Putri. Inggih, inggih. Kabinawa. Kabinawa. Mawibawa. Mawibawa. Kan ada yang sareng. Mimi kan kedék malu. Yang kan ada. Udah nyai malu kedék. Ampura, Bun, ada muni ngapi niki, Bang Jero. Nggih, atuh dan dados kedék tiang kan ijo tuh. Giliran kedék, mimi malu kedék, mimi malu nyai. Oh, kénten. Bapaknya tuh. Nana. Inggih, titiang Ibu. Wana metakena sira ramaya mémé maring kalenging sétra Ganamayu. Adiang siapa ramaya Ibu? Calon nyén, calon nyén gelah. Yang Ida Hyang di Sétra Ganamayu. Ring Sétra Ganamayu. Oh, bener. Sakadi kompor mayat. Aku tuh. Yang ke kompor mayat. Pak Nikol ke tepuk tiang di sétra, eh? Nyisip. Sinampura titiang. Iwak titiang. Kaya-kaya siapa? Sekadi Sang Hyang Bhairawi anggané Ratu. Kaya-kaya sira Nini Bhairawi. Inggih patut. Istu Ayu. Inggih. Abinawa. Aeng. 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 Pang kénten maganti koné gedé niki. Aja kita mamuji-muji, Nanang. Titiang boya mamuji Ratu. Tiang ngaturang sakawéntennyané. Kaling kéya i manusa, Bibi. Berwatek déwata nawa sangané, déwata catur lokapala, muang sapta resi, beretestes ngemanda kawibawan Déwi Kala. Tan wénten purun lumiat sananing betara betari, sami nungkul ring anggané Ratu. Apa ya marmi tanian mangkana, Bibi? Napi sané ngranayang asapunika? Napi sané mawinan nika ané patut sunasang ring tanian tan olih. Mémé pinaka sujatiné kang pinaka tosang widyadari marwatani kanang kénérang. Nyi, bandingan nyi, belihin munyi tiang busan. Ida nak dumun widyadari dan sapunika. Nika sané mawinan. Wantian mawas-awas juga sira Diah Bedawati ri kahanani kanang alas maya, Bibi. Duh, mangké Ida macecingak ring jagat alas maya. Inggih patut durus, Ibu. Wantian taru puspa nedeng kembang, Bibi. Duh, mangkin niki kénten napi, kénten nyan punyané? Wah, kewangian bunga-bunga niki sedang mekar, sedang kembang, sapunika. Wantian asri kanang alas maya. Niki dahating luwih puniki asri kok. Mawinan asri apa? Napi ngeranan? Bunga kumbang. Wah, bener, Tanah. Antian baktin kita kelawan sira Ramaya Mémé Bibi. Indik subakti titiang puniki ngiringang Ida Yana, majeng ring anggané Ratu sakadi mangkin. Lat, lat. Iya. Olah enak kuingkin kuingani ketut lampah sira Ramaya Mémé. Inggih, Ratu. Inggih, Ratu, titiang wantah siring. Wah, sangat puluh, Ratu. Dirai sing nyalahan. Ngangsur rangkihan mémé, Bibi. Mémé kena ranjo sandi belakang pang nyinau. Ranjo napi? Ranjo napi? Ranjo udara. Udara napi? Mara mémé ngang cepok bagian 2000 becelep ke bibih mémé. Napi becelep? Yén dini entut-entut adan. Yén sut nyiapa adané? Nika pedudut tain siap nika tu. Pedudut tain siap. Yén cara nyiapa adané? Tiang tan uning. 2000 becelep ke bibih mémé. Ada nyerang bibih, ada nyerang cunguh. Boya mémé mabangkes didong. Ngélkél boya. Dalem dia. Sapunapi, Raris? Terpaksa gelekan mémé buka duang tali to. Nggih, nak anték-anték ibu nika gumatat gumitit. Ampun kénten, nak cicingang ibu, mangkin. Rencang gumatat gumitit mara wénten di kandang alas. Maya. Inggih, patut. Gargita. Inggih, titiang Dwagung. Antian mawuwuh-wuwuh lila rikang tuas sira rama ya mémé. Napi sané mawinan, Ibu? Dahat ledang kayunangané Ratu sakadi mangkin, napi sané ngranayang, Dwagung? Sawitanian ada anak satunggal cening Diah Banowati. Riantukan wénten puniki putranangané Ratu. Adiri ten. Sabener. Antian listu ayu bibi. Yan ran jegég. Sabener, wikan pradnyan. Tuh, wikan pradnyan wicaksana. Wikan pradnyan wicaksana kéwala sing ngelah somah. Wah. Sing ya ulihan sing ngelah somah. Cening sing nyak cara jani kemo, cening masliahan ka penepi siring, ngapa pragat jumah to. Ibu jeng niki tiang. Mara tiang bangun, orin ibu nyampat, orin ibu ngepel. Patuh né masih kénten. Né patuh gitu. Tuh, kalian nganti ngadepin nika guna-guna, nganti nyicilan berguna-guna, ngujang panabutan kalihan ibu. Penaping. Ngujang nganti pat sasur umur anak niki teng rabi. 6 bulan genyi maparekan dini tiluan kuping mémé. Di kanan ngerepet, di kiri ngerebet. Satmaka mémé kena petinju, hook kanan, hook kiri. Yakti niki kénten. Upas pakidian wénten, ané anggén padidi ten wénten. Pang Nyai nawang ngajak dadua. Inggih, sapunapi? Sing ja ulian to pangranang yén cening pang maan jodo. Nganggo déwa jani pang mémé sarana panggeger panglelantik. Kal gena lantas I Déwa ngangon buka kéto sing lamun keneh I Déwa. Mangkin sapunapi titiang? Lali nyi kemo kapah-kapah ka penepi siring. Nepuk. Mesliahan. Ah, nepuk nyi anak lanang isem. Dados tiang lali mangkin. Adi ngudiang sing. Kena tiang ten pang ten nganti langgar Galungan tiang, yan bin langgar Galungan bin pok, ten payu kal tiang kegampilan tiang barang tiang. Mémé nak dot masih ngelah mantu sing. Sampun ya kénten. Ah, dados tiang mangkin rika macecingan lelancaran. Adi ngudiang sing. Inggih. Kéwala cening pang nawang masih. Adané mémé dini kelawan I Déwa di alas maya né pang I Déwa nawang. Leres. Oké uni. Mémé sing ada lén mula madan widyadari ditu di kéndrang loka. Inggih, Nyi. Aduh, mulan tosan widyadari ten. Nah. Punika. Ulap lantas i mémé kejatuh karma i mémé tekéning i manusa. Kan menas kamunyin yang musa. Nika mawinan. Jatuh tresna mémé tekéning manusa bagus, anak lanang bagus. Mopot lantas mémé ada celekotok nené. Niki kados. Konak kénten. Raris wénten Ida Yanak sakadi mangkin. Bener. Kepastu mémé kelawan sira déning Hyang Hyanging Siwa, marwan di kanang Siwa Loka. Sampun napi pamastun Ida? Menadia ta mémé dini raksasi, nguasa-nguasi, ngupapira alas dini di alas, alas maya. Gitu, pang I Déwa nawang. Ibu, suksmaning manah titiang. Itu perjalanan hidup sampiran panginawang. Dadi. Nana. Inggih, titiang Ibu. Sakéwala, do I Déwa sebat. Yadiastun iraga dini idup di alas. Kéwala, uli cenik suba mémé ngemang I Déwa pitutur, ngajahin I Déwa kénkén ben malaksana ané melah, laksana ané luwih utama. Nah, kénkén jani pamargiang tutur ibun gelah pang menados pang dadi luwih. Bener, ané jani. Yén sing keli mémé nyaga ngupapira alas dini di alas. Alas payo. Alas payoné. Sinah lakar jadma manusané ngawag-ngawag mai kalah telah bahan punyan kayu, cara bakalan ngerusak mriki. Nah. Sapunika. Dadi Nyai ajak dadua. Nggih, sapunapi? Sambil Nyai kema paseliahan, yén nawang ada anak lanang bagus. Jaga masih alas dini. Nggih, titiang wantah ring Ibu. Yan ana ngomong manusa, mangusak kasih, minakadi alas dini di alas payo. Yan tan pejah kelawan sira Diah Bandawati tan paramasu. Nggih, tiang. Inggih Dwagung, sampunang sumendya, banggiang titiang ngiringang Ida Yanak, pacang maseselah mriku ka penepi sirih. Suba nyi mabekel. Sampun madué tiang ATM. Kan Ibu nggih. Yén ten tiang bekel ampun napi tu? Nak jani sing nganggo ATM, nyi guna. Napi? Mobile banking nganggo jani. Mémé tinggal transfer gén. Nyi narik-narik. Nggih, kita sampun. Ini. Inggih titiang. Aja kita nunaning pariyata. Inggih titiang. Olah enak mawas-awas puinganika marwenten ikanang alas mayu bibi. Inggih banggiang titiang mah apa seselah tu. Jadi. Durus, durus sanané Ratu Raja Dani. Méh, gawa nak mabalih. Nganti di catus pata. Wah, mungkin ya ngangon kursi. Déwa. Liang paidepan di déwék buka jani. Ngaturang ayah iriki. Désa Peng, ben, apa bilang? Ring Désa Bengkal Kawan. Nika wawinan titiang liang aturang ayah riki ring sesuunan riki ring Pura Ulun. Ulun désa nggih. Dija ada saya. Riki gén angon karya di Catus Pata. Riki ring Balé Banjar, ring Peci. Put. Hébat désa niki, tepuk tangan dumun. Bengong, titiang bengong. Wah. Napi wangin jinah ngangon karya? Asakotan lepih. Wah. Ring mangkin kacerita titiang mamarekan ring jagat Medang Kemulan. Ngiring Ki Bendésa apa? Puh. Ida angop, Ida ganteng, Ida polos. Ija ten wénten saé ané sebetin titiang ngelah adi Ketut Kartala. Tut, Kartala adin beli, ya berasani baca ini. Ah, pangkento, pangkento, mara beli demen, Tut. Melah kang ngaba pratnyan. Oh, benah-benah munyin citut. Yén raga masa dueg, masa ririh. Melahan, melahan ngaba karirihan ento. Sawat maka mamuntil maning. Yén suba dueg, yén suba ririh ngaba kapisan. Wéh, sakadi mamuntil manik ento. Nah, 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 apa itu? Yén iwang. Bangan nyolahang midep ngawé jagat roga. Benah, benah, Tutut. Yén pelih raga ngaba kabisan, yén pelih raga ngaba karirihan, jagat ni sewuk gitu. Nah, dia paham. Wani. Wéh, nggih. Déwa Ratu. Man. Penontoné. Nggih, penontoné. Uli joh-joh sajan makejang. Oh, sampai di Catus Pata tu penonton kursi tu. Nganti sing ngenah, nganti. Kéné. Né, Bung Ranang, ibu. Semangat. Semangat. Dija walian ci saé, Tut. Déwa Ratu. Gegap yadnya nih. Bener. Oleh nah dagang téh nginang, kopi nginang. Ngadeg penonton maan kopi. Aduh, apa dijawab aja saya? Amat gemuh gumi ini. Oh. Wala kira. Déwa Ratu beli. Ané ramin cang. Ané ngranang ciran. Uli tuni. Wow. Apa adané tukang kopi itu? Oh. Wéh, busan mara né senikan ngabo. Bener. Bin jam nebin ngorder. Bener. Bin teka ojak telu ngedénang bin dik. Aduh, bo. Bin jam nebin. Bin yo. Ngebel Guru Yogi. Mai apa kopi ngalang? Lebihin dik. Tuh, tuh, apa ada jak telu busan. Kenapa ya? Mah, Déwa Ratu. Iya, rancak tawang ci tuh. Apa? Ané ngabo kopi si malu ané tuni tuh. Kékén. Mara ke dini. Kékén tuh. Pak, Pak, pergino, nggih, nggih, titiang pergino. Hah? Ya, betul, jalan-jalan. Punapi, Bu? Kata. Sareng kuda niki, sareng. Apa pé 20.000? Pak, dulu. Obat. Papat apa kopi? Ka papat apa? Tawang, eh. Éngkén. Kuarat nih. Men, men, men. 1 kilo tawang. Joh nih kopi. Ngaé kopi? Ah. Oh, tongos ngaé kopi ya, joh. Joh. Suba lantas kéto. Tawang itu jalané. Éngkén pejalané. Oh, kopi papat. Ngapa kopi papat? Ibu ané mokoh di jalan kusannya. Jalané tuh. Éngkén. Oh. Ngaba kopi papat. Wadahné gedé. Né pacangerané. Kéngkén. Iya majalan maglibek kauh. Srek. Robek kopi. Ca, ca, ca. Kopiné papat, naréné gedé. Oh. Ané ngaba? Wah. Yén to mangentut di tukad. Suba lantas kéto. Men, men. Wah, jangan iki wédang, Pak. Oh. Nggih, suksma. Cang dot matakon. Ajak ibu né ngaba kopi. Ajak ibu né, Bu, Bu, mriki, Bu. Dados tiang matakén kakétang. Oh, bener kéto? Wénten, wénten wadah né gedénan ben kakétang. Sing ja kéto adan to nak seni adan to. Dija ada seni, di jaja ada seni, di jaja ada seni, di wédang ada seni. Oh, di pengayah ada seni. Bener. Cang ané cang tawang beli. Man. Amoné apa adané ada hiburan, kantek keli jani nu nyidang nongosin to. Tiap hari. Semeton dini to amat ya. Bin mani tawang ci. Éngkén. Wayang Dubyor. Oh, wayang Dubyor. Dubyor. Oh, to. Tawang ci umahné. Dija? Hah? Dija umahné. Coba cang tawang ci umahné. Sing. Cang matakon tawang ci. Ada di depan hati beli. Oh, cara jani ada lantas yadnya cara jani. Bener. Makejang sumuyug lantas ida dané pada ka apa adané medal di jeroné. Ada hiburan cara jani. Bener. Lantas makejang menikmati hiburan. Dadi sing merasa asané kenyel ngaturang ayah. Sing merasa. Oh. Panjak-panjak itu tuh kenyel. Oh, cara gitu. Usan tinggal cang. Éngkén. Bin mani ngalih tiing bin gitu. Bin ngalih tiing kuda. Rabab wuk. Rabuk tambahin bin tiing. Pang teka sampai karya. Oké, Jo. Tuh bersemangat tuh masyarakat. Déwa Ratu. Mémé. Sangkal ada cara jani lantas yadnya ada cara jani. Bener. Nyak suba nganutin lantas program pemerintah, eh. Menika. Iraga agama Hindu né harus tetep iraga mayadnya sebilang wai. Oh, sebilang ada karya jeg pemerintah pasti tuun. Tuun. Oh, lakaran apa adané milu sembahyang ngrestitiang gumi. Bener. Oh, sangkal beli ajak cang sing dadi linga. Sing dadi linga. Oh, harus iraga melestarikan daripada seni dan budaya. Ah, bener. Unan iraga mayadnya, iraga nunas ica pang saja nyidang pakedék pakenyung. Sangkal cara jani ada lantas kasarengin ben ané madan tetangguran. Tetangguran. Ada ané madan panca suara. Bener. Mapan ditu ngenah ditutur pang tawang beli. Oké, tutur nih. Dini telu liu tarian ané nyangkepin dah. Telu liu ané. Ah. Abesik. Abesik ada ané madan tari wali. Ah. Oh. Ané nomor dua. Nomor dua ada ané madan tari bebali. Tari bebali. Oh. Ané nomor telu. Nomor telu ada ané madan bali-balihan. Makejang. Cang né ngajak taksu. Onyo ngajak taksu. Oh. Yén tari wali. Yén tari wali kapatutang kasolahang di utamaning mandala. Ah, minakadi. Minakadi Rejang Déwa. Ah, benar. Baris Gedé, Baris Dadap. To tari wali. To tari wali. Yén jani tut tari bebali, tari bebali kapatutang kasolahang di madianing mandala. Oh, gitu. Oh, minakadi wayang lemah. Benar. Topéng Sidakarya. Oh. Ada lantas bali-balihan. Yén bali-balihan, eh. Kapatutang kasolahang di nistaning mandala. To, ané bersifat hiburan. Hiburan to. Oh, sangkal ada di sastra ngenah pang tawang beli. Megegét. Yadnya kapuput olih Ida Sang Maraga Sulinggih. Ah, benar. Ida Satmaka Siwa Sekala. Kajangkepin Ida ban apa adané, suaran genta. Oh, gitu. Kajangkepin Ida ban mudra. Benar. Oh, gitu ngenah di gegendingné. Oh. Yén suaran genta ilang, gambelané mangimbuhin. Yén suaran genta Ida ilang. Oh, gambelané ané nyangkepin. Ah, gambel nyangkepin. Yéning mudran Ida ical, sesolahan mangimbuhin. Ah, benar, Ketut, yén mudran Ida ical. Oh, mamudra Ida engsap. Benar. Lali mapan iraga madasar ban manusa. Tuh, lantas, apa adané, sesolahan, Amlin? Yéning lali mangastuti kasangga ban sarwa kidung. Yén lali Ida ngastuti. Oh, kidung. Ini lantas yang, kidung nyangkepin. Kidung nyangkepin. Ah, bener. Kita Wayan apang nawang eda mulah nyacat sai. Sing dadi nyacat-nyacat. Sing luung yén mamunyi ngawag-awag. Yén raga nangun yadnya karya kéné, mamunyi ngawag-awag. Sing dadi, sing dadi ngomong ngawag-awag. Oh. Ayo tuh kita ngojar pegas. Bener. Sing dadi ngomong ngawag-awag, pang yadnya landuh saja. Oh, nah, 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 gitu. Lah, jani pamekasné mapan ini lantas pamarekan dini. Dini di Medang Kemulan nak lakaran nangun yadnya gedé. Bener. Oh, jani jauhin jani, apa adané, Ki Bendésa Abang. Bener. Kéngkén lantas bedak, paridabdab. Oh, iya, dane gitu, jero bendésa. Nah, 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 nah. Sing dané jero bendésa durus medal palungguh. Bendésa saduaning titiang sampun sayaga nyantos sapamedal jero bendésa. Wadian kawi Nursita Yata. Keraban Ki Bendésa Abang. Duh, saja beli. Magejeran, magejeran, magejeran guminé sapamedal Ki Bendésa Abang. Inggih, inggih, durus, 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 medal. Apan terus karemu tekan nira. Anu paritrakan kuprapta marwantening samuda. Mapan aku riwusang langsung gati kanang raja busana. Mangusanyi sira Sang Hyang Baskara Dipati. Wang Hyang Hyangin Parama Wisésa. Ya. Oh. Ya. Titiang, titiang, titiang. Ayo pakita nunaning pariat. Inggih, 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 sampun, titiang sampun, sampun sayaga, titiang sareng belin titiang. Ayo dong, ayo dong. Inggih, inggih, durus, durus. Dawah yariataning Sang Rebawa. Déwa Ratu beli. Wih, wibawan. Wadian awas, awas sira. Hi, wénten sabang wénten. Hari cerakanku bakal wangsit. Inggih, titiang, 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 sampun siaga. Sampun siaga, ada titiang. Lah, enak deleng, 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 di. Tuas sira kaya. Saja beli. Prabawa nikang janyana susila dharma wéh. Wah, di prabawa nyinahang Ida Sang Maraga Wicaksana. Bener. Iya, iya, dulu. Magelung candika. Déwa Ratu, magelung dané candika. Magelung. Samirah sarwa wangsing, muang mirah guna. Wah, makejang sarwa sesocan beli. Nah, bener, betul. Idané. Inggih, inggih, durus, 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 benar. Wih, ati angob titiang aturang ring sapamedal dané Ki Bendésa Abang. Jaga kuat kedui. Inggih, titiang, titiang sareng. Lah, enak cedani, cedani sira yaya di kesutuan. Ah, ring dija rerehang titiang sumai? Ring catus pata napi ring segara? Iya, telurin malawantening catus. Ring catus pata, Tut. Iya, ring catus pata wadané Ki Bendésa. Pan bina kadi Sang Hyang Catur Muka. Luh Sang Hyang Catur Muka. Inggih, patut. Inggih, patut. Luwih binawa. Inggih, kabinawa. Ayo muji-muji, ya, ya, teki, ya, teki. Nénten, titiang nénten memuji-muji, wantah sayuwakti kadi asapunika. Iya. Kira. Inggih, titiang, titiang, titiang. Oh, tangian, oh, tangian, ya, temui wali ketuturi lemah. Inggih, titiang, inggih. Sayaga, sayaga. Luwih. Jedaking tawang pengidar-idar penglayang. Inggih, inggih. Inggih, inggih. Durando, Durando. Durando sabawa. Iya, dia cerahkan. Inggih, iya. Aja bulan. Aja bulan. Aja bulan. Aja bulan. Aja bulan. Bulan, bulan. Aja semawa. Bulan semawa. Iya. Napi makawinan dané jero bendésa raris janjang-janjang puniki pamanggih. Suyati. Inggih, inggih, titiang, titiang. Natana duka ri tuasing ulun kaya Nah, Paman, Paman, Paman parekan gelah ayak dadua. Inggih, titiang. Yén satuang lantas yén liang né, tan ambat-ambat liang paidepan. Inggih, patut. Kéto masih dukané sing nyandang satuang. Oké, enten, inggih, inggih, guru purwakang. Tuasing ulun sang mangkana. Suka wirya. Tuasing ulun. Ah, kéto Paman. Wahya diatmika yén kayun gelah sekala kelawan niskala patuh ban gelahnya. Inggih, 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 inggih. Mapan ana ri panegalan. Ah, jani ada né lantas dini di Medang Kemulan, Paman. Ana kang Agung Sweja Karya. Wah, ada lantas lakaran nangun ané madan yadnya. Inggih, inggih, patut. Raga. Inggih, ya. Yén mula jani bena dini kautus déning sira Naké Agung. Inggih, patut. Mangda sida ngweruh ikanang sadagingin yadnya. Ah, Paman, mana kadi baosang maraga Bagawanta, sané katibakang olih Ida Sang Ratu Ratu, apang prasida anaké buka gelah jani lakaran lunga ka muka alasé, ngalih étéh-étéh yadnya sadaging alasé, Paman. Inggih, inggih, patut, patut. Iya, dana marwantening alas maya. Apa, Man? Tuh, tuah nyén panyangkep yadnyané sing ada lét ditu tongos di alas maya, Paman. Raga. Ya. Yan mula ada wigunan benane dadi bendesa. Nggih, patut. Wenang bena ngayin Ida Naké Agung. Nggih, patut. Jani kéné lah. Bena pinaka pamimpin. Inggih. Jani tuturi lampah. Nggih, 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 patut. Iya, tunjung-tunjung marwantening alas maya. Ngweruh ikang sadagingin yadnya. Anggon dini muputang pinaka sweja karya marwantening panegara. Nggih, nggih, yaning kadi asapunika, sakadi tel baos Ki Bendesa sané mangkin, ngiring, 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 dabdabang pamarginé. Yén dingeh orta bena sing kéto. Inggih. Adané di alas maya apa alih ada? Inggih, patut. Oh, rara tapi wénten. Apa ada? Sadagingin buron ada. Wénten. Sadagingin woh-wohan ada. Inggih, inggih, inggih. Nah, alas maya, alas tengah, benar, patut kamu. Nanging Inggih. Ada pabesen benane ajak dadua. Inggih, titiang. Dosané déwa cah cauh melali ka alas. Oh, kénten. Nyén sing nawang alas maya. Tuh pinaka alas pingit. Inggih, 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 inggih. Titiang pacang sayaga misadia titiang ten purun tempal ring panikan Ki Bendesa sané mangkin. Yén tan mangkana suécan sira, celakané. Terus, terus. Inggih, titiang, titiang. Lah, enak tuturi lampahing ulun kayu. Inggih, inggih. Duduk memadane ganas saja. Inggih, terus, terus, terus lagi. Wah, jaga jahan sampun pamarginé. Sampun. Wani nyukung amabang layar. Inggih, inggih, inggih. Énggal, Dut. Nyak cara sesenggaké, sego manteg kepa, cucu numpel buku, jaga énggal pamarginé. Inggih, inggih, sampun napi. Luwih manur kamu, Kang Wana. Tenget alasé, Déwi, tenget. Benar, benar, Dut. Ya! Sampun napi, sampun. Dané Gusti Patih, dané Gusti Ki Bendésa Abang, titiang matur, rasa Ki Bendésa. Saduaning doh puniki pamarginé menawi Ki Bendésa kaleson durus pararian dumun. Raga. Inggih. Ya. Bener lakar ngalih tongos mesane. Inggih, patut ngiring. Bagian titiang dumun seselah riki. Yan ada apa, yan ada satu. Inggih. Ngalih. Inggih, inggih, inggih. Hong bener. Inggih. Huh? Ya. Ya. Inggih, durus, durus. Inggih, durus, durus. Iya. Beh, beli. Dané Ki Bendésa. Bener. Jani nak suba masandekan itu. Adi ada munyin jelema né. Di alas ada munyin jelema. Saja. Nah, itu. Munyin jelema ini nak pun. Adi ada nak jegég-jegég. Né ba tawah guminé, Beli. Bener. Adi di alas ja tenget, kéné ada nak jegég-jegég carané. Jutekan. Dijutekan. Jadi kéné beli sing itu. Oké. Pang sing raga jauh-jauh. Bener. Mapan isin alas, bener. Bisa tonya isin, oh, bisa dedemit, bisa sawat, jin, sétan, beli yang ini rasa. Yén ngantuk tanah batasné bani nakonin. Bani nakonin. Oh, yén kalau sing ngantuk tanah jak. Lain. Lain sekejang-kejang deh. Oh, besik betawang, Tut. Ngantuk tanah, Tut. Ngantuk tanah? Bener. Oh, berarti jelema né. Oh. Oh, manusa né. Melénan. Ni bencik di malu melénan. Adi melén? Hah? Adi melén? Cara jaé. Onyo ngantuk tanah. Onyo ngantuk tanah? Oh, oh. Cairan jujur tekan né. Oh, jadi kéné jani. Oké. Beli malu nak takonin malu. Oh, takonin. Oh, takonin malu. Hai. Hai. Kok tahu? Iya, kondén. Monyét, kok tahu? Nang cara TV-TV itu. Hai. Hai. Bapakmu tukang pijit ya? Kok tai? Eh, kok tahu? Kok tahu gitu? Kok tahu? Bener balsem ngebon ya. Takonin, Tut, berisik né, Tut. Hah? Takonin, Tut. Hai. Iya. Dengél-dengél munyin deh. Aduh. Ih, aduh. Yén nemuné deh munyin deh. Asana sudiatnya né bani menahin sanggah asan. Bener, Tut. Tekan nih. Kenain sanggah, sebenarnya sanggah uuk anyud. Sing, yén ada nak kéné bani kéné, Tut. Hah? Ngutang sanggah Jumat. Oh, bani ngutang sanggah? Nyén tana bani. Oh, bani nyén tana? Ah. Ah, betawang cang sih kan mula nyén tana di buku. Alin reraman ci di Grogak, ah, ci ke buku. Ah. Nang lah harsa ki pidan sing nyak ci. Coba jani. Nyak ci nyén tana. Dasar mani-mani klep boy. Ini yang beli asop tuh. Klep boy napi tuh? Oh, yang demen mempermainkan cewek apa? Playboy. Bukan playboy. Itu dah maksud. Gadang-gadang buah boniné. Ah, benar. Biu batu selelengin juan. Artinya? Kacang panjang wadah karung. Apa tuh artinya? Bajang-bajang cara nyainé. Engkén ya. Dini ditu nyai ngaku perawan. Mara celepang jag macelempung. Lawan. Lawan. Benjak konen calonarang benjak. Nah, léak ibu gung. Kalau dangan nah, ada di kudung. Ini nanti Gianyar sih gitu. Awan, awan, awan. Mau pelui bungut. Lawan. Sampunang kénten bungut idung di, ampun, ampun, tuh. Tular tuh yang rambut. Lawan tuh. Kadang-kadang buah waniné. Buah waniné. Bikin satu. Uyak lawah ini sanja. Artinya? Kang sing nawang. Nah, buah. Ini lawan nih mau. Buah kedondong, buah ketimun. Buah kedondong, buah ketimun. Lakar rujak. Ah, ibu wong pupuh bos pongah. Bos pongah, ibu. Kacang panjang wadah karung. Ini mara ngerti. Ini mara kan. Artin. Hah? Mara celepang jag macelempung. Aduh, bungan tuung, bungan medori. Terus? Kacang gonang wadah klopok. Artinya? Tiang buung ngenyain beli. Konen goyang sebelek klop. Kasihan deh lu. Kakul gondang, wah. Alih di pegok. Terus? Pegok? Balé gedé misi cekuh. Artinya? Artinya? Apin tonden goyang sebelek klop, barang beli gedé buin melingkuh. Wow. Balé gedé misi cekuh. Balé cenik misi kunyit. Artinya? Artinya? Kel baso. Balé gedé misi cekuh. Gedé misi cekuh. Apa, Bin? Nah, meli klopok di Bedulu. Artinya? Biar barang beli gedé tur melingkuh. Nanging perok sing mabulu. Kalah. Sini nah. Nana bisa ibu ajak peduli di dalam tuh. Dendang, ya, ya. Buka kartu panak jangan nih. Saja nih. Nah, mula liu nah bencong-bencong gini di dalam. Nih. Ini Guru Agung jangan ini macam-macam nyipang ini nawang. Aduh. Bani-bani. Sing ki anak kingis. Pangning lempak bungut yang sandar aja. Bani. Kayak apa dan nenek-nenek. Ya, bani sebenarnya BS-BS bungut nyikin biang. Lo ngomong. Nah, mesti sing dawang ya biang. Takonan seken nyen yon nih. Oh. Jero, jero anak istri sareng kalih. Sira jatine jerone puniki wenten ring tengah alas puniki. Sinampura titiang niki sang maduenan alas. Beli. Iki to tiang ane duenang alas niki, tiang ane ngwasa-ngwasi alas puniki. Oh, ini ane ngelah alase. Benar. Ngaku-ngaku. Jero, jero sareng kalih. Yen yakti sakadi punikan jerone, titiang rauh mriki nak wenten jagi rereh titiang saratang titiang mriki. Nunas sugra titiang napi sane pacang rereh? Napi sane rereh jero mriki? Nah, titiang puniki ring Medang Kemulan pacang ngangon yadnya ageng puniki. Dingeh nyi. Ratun titiang dagang terang bulan. Wih, mau yadnya ageng. Apa? Mau yadnya ageng. Iya, ya kejang kuping aja nak di tengah alas saja. Apa saudara ru? Ru. Adi ru. Ring Medang Kemulan titiang pacang nangun yadnya ageng. Oh, kadenan. Nah. Tiang kal medagang terang bulan metaluh ageng. Oh, pacang mayadnya. Inggih. Tujuan jero mriki ketengahin alas. Nah, niki manut Sang Bhagawanto Puri. Inggih, sapuniki. Sami punika penyangkep yadnyané wénten iriki ring Alas Maya. Oh, soroh dagingin yadnya wénten riki ring Alas Maya. Jero pacang ngerah daging suci mriki. Apa dia? Nggih, patut. Menteg. Tetujuan mriki ngerah daging suci, ngerah urang suci. Inggih. Oh, yang malu. Patut. Taén ci ngejang ubuan-ubuan, taén ngubuh dini. Adah, salah tampi ni. Salah tampi. Salah sing ngawak-ngawak kan kita merusak alam. Kadi rasa do jaman didiang. Ngadeg dah sing wani. Isin alasné pang ci nawang. Mangkin, mangkin, mangkin dumun. Titiang mapisekan puniki mataken ring jero istri sareng kalih. Puniki wénten awig-awig ni ring alas. Jelas, jelas, jelas. Nah, bin cep, bin dasa. Bin mani, bin 80. Kamu bin 90. Ada yang no. Jero istri sareng kalih. Macem-macem raga nagih ulam suci. Ten ngemangin nang amah. Isin alasé dini. Ten isinin rabuk, isin alasé dini. Dija magaé raga, dija magaé, dija magaé. Titiang mamaraan rika ring Medang Kemulan. Saduaning yadnya rahat pisan puniki. Saduaning riki Alas Maya puniki wantah wewengkon Medang Kemulan nika makawinan titiang purun raris mriki ring alasé puniki jaga ngreres penyangkep yadnya. Mara wewidangan Medang Kemulan seenaknya nagih isin yadnya. Maaf. Kéweh, betul. Kéweh aja nyatua. Keras. Salah tampi. Yan aliang sarojani di pemerintahan, né nak daerah otonomi adané, sing dadi jero awak-awak mai. Gak boleh macem-macem. Yén titiang jagi, napi sana, ngiring ki demang titiang puniki, jagi ngrereh puniki sapunapi raris? Sira ngiring raga wau niki. Ah, kawin. Titiang nak tenten sareng kalih, titiang sareng tiga mriki. Singgih, singgih ki, bendésa, bendésa krama. Niki wénten, wénten sareng istri sareng kalih di alasé. Inggih, inggih, surut. Niki bendésa abang, niki sampun sané nyaga alas puniki titiang sampun polih matetakén. Iya. Ané wong listuayu para wonten ing wana. Hehe, jelas, jelas ayu lah. Woi, léak mencok, Bu. Jelas ayu lah. Jelas ayu lah. Iya, telurana dui listuayu wonten ing alas. Inggih titiang manten héran wau. Dados di alas wénten jegég-jegég sareng kalih. Suba takon. Sampun, sampun. Jeg maka cutet, tet kaicén. Panakné jegég karuan méménané nglekadan dordari. Napa tawang kaé? Dedari. Dedari. Benar. Onyang dedari kedua niki. Cang dedari aja dua. Ci ki demang dedaneng. Bu. Sapuniki antuk, yén niki kalawan niki kala dapiasana metikri. Sing wenang mula bener nak wani nglawan nak lo. Ah. Alah, bilang jawab kamu nggak berani ngelawan Eke. Nyén ya kadén ni. Hah. Li. Mara wakil lo dini kadén. Kamu akan mati di ujung. Aku akan Apa? Apa? Di ujung apa? Demangnya Ki Demang. Ki Demang. Mangkin sapuniki. Yén niki kalawan cek terus kali kita nyidang secara pingpong. Jadi cek sakitnya dia. Hah? Apa? Cek uyak alasé. Wong awis terima kedua. Neh boleh giring, Bo. Cang ajak dadong, cang di. Mara wakil lo kadén wakil jerih. Mara wakil lo kadén wakil makiring. Cang sing makiring. Liu sasuakan ibune. Kegen. Matuding tujuh. Dija keneh ci mesiat? Di pempatané jalan. Joh, pempatan belon. Ih, di pasih lautan. Joh, belon di pasut. Cang dijana bani, dijana bani. Nah. Lul. Jeg ulahin, ulahin. Yén suba makaad, jeg alih isin alasé. Sia. Duh, bisa tuh. Lagi tuh tampil Honda kalau buat itu ya. Woi, mai. Engkén kain gue bongkong. Engkén keneh ci jani. Waké sing mikir kata, Pak. Yan ci saja perwira. Mai ka uban waké jani. Ada, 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 ada. Nén malu. Iya. Aluh gitu. Nén malu, sakéwala antesan waké. Dadi apa kan penadian waké? Antesan malu dini. Waké sing jerih, antes malu. Yén kadi sapuniki. Gelis tuh. Tangkil ring itu biang tuh, tangkil tuh. Sapuniki. Parindiké tan sandang puniki apa? Iya ta sang mangkana solek tingkah Ciloplois. Jaga. Inggih, titiang. Menawi luir mawisésa ikanang wong pawistri. Nah, niki asané parekan niki. Nah, bener. Anak nih, pasti ada ratun niki. Jani kira nyén sujatin ada di tengah ini. Inggih, inggih, inggih. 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 Sing.